Itu nggak ada airnya kok bisa jadi ada airnya? Kenapa itu? Saya ludahin. Sawah deket-deketan. Sawah saya kering banget. Ini sawah sebelah sini banyak airnya. Padahal sawah saya rendah. Dalam filosofinya itu mengatakan bahwa air itu mencari tempat yang lebih rendah. Ternyata tempat yang tinggi kebagian air, yang rendah. Mumpung gak ada yang punya. Air aja ngerti ya, kalau yang lebih rendah nggak mau deketin. Gak ada yang punya. Aduh, gimana mau nerusin kuliah ini panen aja enggak. Aduh. Ngapain lu? Sawah gue di Sawah gue di Ini sawah lagi kering-keringnya lu. Yen ya anak. Apaan lu lagi nyari belut? Nyari belut. Jangan di sawah gue. Sawah gue ini. Lu nyari belut jangan injak-injak sawah. Nah, kalau di situ cuek aja nggak apa-apa. Ini sama orang ini. Hai. Sini. Oh. Woi. Sini. Dalam nggak sih? Hah? Dalam nggak? Bawa ban dalam nggak? Sini. Ya nggak apa-apa deh, injak-injak. Basi. Iya. Lu bukannya sekolah lu. Udah. Mulai ya. Ada di sini. Ada. Lu bukannya sekolah udah hitam main di sawah mulu lu. Biarin lah. Lu jangan ini nyantak dikatain. Jangan main di sawah. Hoi. Waduh. Basi. Jangan lu sawah situ nggak apa-apa. Sawah gue nih. Udah sawah kering lu injek-injek ya. Pacul. Wah, iya. Melabang, ayo kita melabang. Melabang, ayo kita melabang. Udah lu pulang lu ada orang itu. Nih siapa nih yang ngecek-ngecek nih? Saya. Ngacak-ngacak itu kan punya gua nih. Kenapa dia itu tempatin? Hah? Hah? Yang ngacak-ngacak siapa, Pak? Ini bisa acak-acakan begini kenapa? Bocah cilik tadi. Air bisa kurang ini, air bisa kurang. Punya otak dong. Bapak nggak punya pacul. Nah, Pak. Buat salinan, Pak. Sadar dong. Ini kan punya saya. Kenapa dia acak-acak? Yang ngacak-ngacak siapa? Itu nggak ada airnya kok bisa jadi ada airnya? Kenapa itu? Saya ludahin. Acak-acak dong. Ini kan udah jelek nih, udah jelek-jelek aja. Apa? Lihat, kalau udah jelek-jelek aja. Ini jelek. Bagus-bagusnya. Lu apaan? Ya, saya apa? Apa? Saya orang kaya sini. Bukan masalah apa. Emang Bapak doang yang bisa ngacak-ngacak? Saya kan heran. Saya sawahnya lebih rendah kok nggak ada airnya. Ternyata dipampet sama bapak. Di mana? Di mana dipampet? Di mana? Di mana? Lihat dong, ini kan punya saya. Ya cuman bagi-bagilah rata. Kalau misalkan ini saya bongkar, saya kasih buat air jalan gimana? Supaya ada saling timbang rasa gitu. Nggak bisa. Ada bisa lah. Bagi-bagi rezeki istilahnya Pak, begitu. Belum pernah lihat orang marah ya. Saya kalau marah saya tidak bicara. Orang kaya, tahu siapa yang orang kaya di sini siapa? Saya kan. Kenapa orang kaya dijorok-jorokin gitu? Tidak baik. Nanti mama marah. Apa kamu? Orang Mike, Michael, Michael, Cari siapa, Pak? Kabayan. Goblok. Bukan kabayan. Siapa sih? Bukan kabayan. Maling kundang. Malin Kundang. Iya. Malin Kundang. Oh, Aduh tuh anak kemana sih ya? Bapak iya nyari saha, nyari siapa? Si Michael. Si Michael. Michael. Di sini, Sini Pak. Pak, Pak. Udah didaftarin sunatan. Minggat lagi. Sini Pak, ngobrolnya sini Pak. Ngobrol-ngobrol. Michael, Bapak namanya siapa? Hah? Patur. Oh, kalau situ Patur saya capung. Wah kalau gitu ini gonggo dong. Sudah. Ya, kenapa, Pak? Saya nanya Michael. Michael? Ada lihat nggak? Tidak, Pak. Michael itu siapa? Kambing. Kambing Michael. Kambing namanya Michael. Suka-suka saya. Hebat. Orang penyanyi juga namanya Michael Jackson. Oh, penyanyi mah namanya Michael Jackson Iya, ya. kambing juga boleh namanya Mike. Namanya Michael. Hebat. Ada lihat nggak? Tidak ngelihat yang ini. Freddy mana Freddy? Freddy siapa? Oh ini dia Freddy. Freddy. Bukan ini mah. Ini Freddy. Freddy Pacul. Iya. Orang kambing aja Michael Freddy. Sulaiman mana Sulaiman ya Sulaiman. Oh ini Sulaiman. Sulaiman. Ini Sulaiman. Richard. Weh, cariin. Gusti mana Gusti? Oh ini dia. Ini kambing siapa sih jorok amat? Kambing saya. Ih, kenapa? Belum tahu. Sudah putus hubungan dengan nyamuk. Kambing saya dong keren. Kambingnya keren gimana kerennya? Ih, kambing saya mah metalik. Kambing bapak metalik. Modern. Oh. Ya tidak tahu mungkin Michael ke sana kali, Pak. Ya udah saya cari dulu ya. Oke, Pak. Saya balik lagi ya. Ya, aduh hebat. Sekian. Mike. Mike namanya. Mbak. Wah, Langsung kaget. Pak Kades. Pak Kades. Pak Kades. Aku dengar. Jeritmu dari sana, kawan. Aku dengar. Iwan Fals. Saya dengar kalian berantem terus. Ini saya mau protes Pak Kades. Apa? Apa? Itu lewatnya situ lewat sini dong. Sopan dong. Iya nggak apa-apa. Melawan, ayo kita melawan. Melawan, ayo kita melawan. Saya sudah bosan sana sini ribut terus. Ya. Di sana ribut berebut air. Di sana sini ribut, ada lagi kemarin tetangga ribut berebut suami. Kapan yang ribut memperebutkan saya? Tadi ada yang ngerebutin suami, Pak. Siapa? Tadi Bapak bilang Iya. rebutin suami. Iya. Oh. Rebutin suami. Bener Pak Kades. Masa dia sirik Pak Kades? Saya kan teh punya itu air. Masa diambilkan diakuin sama dia? Cuma ngomong-ngomong jangan duduk di sawah saya dong. Masa? Dicabut. Bisa diatur nggak? Ya bisa. Bisa diatur. Selaku warga yang baik punya rasa disiplin yang besar. Pak, pakai gitu Pak. Gitu biasa kalau pejabat gitu Pak. Saya ke gitu. Kambingnya lapar juga. Ya, memang kambing doang yang nafsu sama saya.